Shvngbe kà svng pàmvrá. Dèni vrá tiqkvt tashì lúnlv́m Gvray mòngkà Màko dvbùshà mòngkà 11 tut 11 cì kèní 26 høq tashàì nø pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Nv̀mgwè tø̀ng mvtv́nò we. Yesu nø Yerusalem wamà svng tuq ráì nø nv́ngøm tìngnø vdòng svng gòngá mì gùl hømhøm shvngbe svng àngí yà ngò dá ngí dørø̀m høq vtnà rvt 12 pè nvng tiqdø ang nø Betani mvrìng svng dìá mì. Mèpvngni angmaq nø Betani mvrìng kèní dì ráì dvgvp Yesu svríshì lóngì vrǿm yv́ng angcvp pǿn we nv̀mgwè tiqtø̀ng svng yv̀ng bǿà nø wetø̀ng taq angshí tiqchv̀ngchv̀ng shíe ma wa yv́ng nvng dìe. Weyv́ng tuqá mì nìnø nv̀mgwè zí rvtø̀ mví rvt angcvp wa mví nì pà gø mvyv̀ngò. Wervt àngí wetø̀ng svng akvt kèní kukaq tiq gǿí gø nà yv́ng kèní angshí laq mvlúnv̄m dárò a lòe. Wekà nø ang koqcv́n rìí gø táòe. Angmaq Yerusalem yv́ng tuq ráì nø ang nø noqngø̀m tìngnø vdòng svng gòng nø weyv́ng wulaq washì rì svng lù ngò nø gùmsòng cheshì rì nvng kaø nvmkerì angmaq rúngrà rì ngaqòe. Vrá àngí noqngø̀m tìngnø wv́ng vdòng svng pà dvrè tiqpv̀n gø shvlē màdvzá rò. Àngí angmaq svng shvngøt nò nø ngà chø̀m nø vsvng tiqcì í dv́ngte dvpvt júrøt chø̀m wa tǿ ràe wa nø vrū yv̀ngà we mví ma. Iwe namaqí nø ngà chø̀m svng tøllv́m rì ang dv̄nglè í dvzv́r bǿshà a lòe. Shvrúngshú vjìrì nvng dvrá svrarìí tá bǿà nìnø ang svng shvtlv́m tvrà láòe. Inìgø vsvng luksukrì nø ang shvngøt kà svng dá dv̀ng wa rvt angmaq nø Yesu svng svreqe. Nv̀mdø ráì ke Yesu nvng koqcv́nrì nø wamà kèní búngá mì. Mèpvng shá ngí angmaq léshì ráì ke nv̀mgwè tø̀ng nø ang rø kèní shúngvp mì we angmaqí yv̀ng bǿà. Wekvt Piterí dvdvm rǿn daqà nø ang svng Rabiá ku nàí mètv́nvpmà nv̀mgwè tø̀ng nø shúngvp mì a lòe. Yesuí angmaq svng a lò we nø Gvray kaq èkv́mnøng ngàí jø̀ngjǿng v̄lvt nìni yamvrù svng nà cérshì nø tìnúng vdùng svng dègupshìvm a lò sórí nøt vdòng vní nøt mànøtshaq kadø shø̀nò wedøni í ràe wa kv́m we vsvng kaq gǿ ínìgø wegǿ dvpvt nø àngí shø̀n bǿà døni bø̀na lú ngòe. Wervtnø ngàí v̄lvt nìni namaqí vjú èrøtnøng kvt èrøtshìnøng dv́ngte pà ínìgø lún bǿngà wa èkv́mnøng kèní nø èlún daqnønge. Namaq èripnøng sórí vjú èrøtnøng dvgvp muqlàng taqlvp mø vl we nvpèí gø namaqí èlénøng rì svng chutnalv́m rvt namaqí nø vsvng tiq gǿgǿ nvng nøt nvyv̀ngkénøng we vl nìnø èchutnanøng. Iwe vsvng kaq namaqí mèchutnanøng nìnø muqlàng taqlvp mø vl pè vpèí gø namaqí nàlénøng we mvrà svng mèchutna daqnønge a lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnā mvchvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzvlòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.